County ya Kisii kobwatikana nemeroberio yokoagacha egetii ekenene kia Gusii eri gokinia chigosori neira yomorai bwense ya Kenya yokogania egetii ekio kiagachwe. Bono abobisa na abanyakonda korwa ase omochie o Nairobi nigo baikerana ase egetii ekio eri gokeunenkia batarachaka gokiagacha. Abobisa abwo nigo bariganigwa nomokonyi bw'omogabera bwe county ya Kisii Elijah Obebo, omonogeri bw'ebunge ya county ya Kisii Daktari Philip Nyanumba amo nomorai bw'abange ase ebunge ya Kisii Henry Muracha. Emeroberi y'oboagachi obwo nigo eganeirie gose nigo ekageire gochia gochaka bwango iga buna bakoerera ase omogoroba o bono. Abanto baminto mbuya mono ase ogoika iga egetii eke kia Gusii Stadium rituko ria rero buna omonene bwense omosike president William Ruto ariete eira goetera omogabana oito Paul Simba Arati ng'a egetii eke nkerosigwe etimu eria rituko ria rero njaika iga iga etimu enene yatomwa korwa rogoro echiche korigereria egetii eke. Twabatarire round y'egetii eke, twabora twabora buna keng'ana twanywa ng'a egetii eke nekenene. Ekiagera eshow buna moragwe aa bono nkong'a yang'anyire, yachire ase ebwenerete kogenda aria nyatieko. Igo egetii eke buna bariete eira nkete kere korosigwa kebe ase tokoroka ng'a estandard ya kimataifa, ekiagera Shabana na aba na abachesaji bande ba minyoki bande, batagete egetii ekenene. Igo mbaika this morning, I mean this afternoon sorry, buna baika iga iga emaragoba eye, batebire ng'a egetii mbuya kere, esize neisaine, nonye ne chicontractor chiachire nachio echi, barigerie ng'a egetii eke nkegwenere korosia buna getakeire batebire ng'a nabo gekogwenera. Igo twabatebirie bakore buna mbwango, bairire measurements chionsi, barigereiri baakire chibicha chiabo chionsi, erinde egetii eke kerosigwe buna eira eria yarenge eikerane. Erinde abanto baito ba Gusii bagoke, na ekaunti Kisii County bagoke, batware egetii kere modern, gie kimataifa ase emicheso yonsi. Ebe na okominyoka, ebe ne enkoyo, bionsi ebi ki birakoreke am sure we will be very happy buna eserekari, na abanto baito mbagoke. Igo twabate twabaratiri, bakorire, bono amasakara basabire tokobaa, erinde bakogenda barosie buna mbwango, naende twaba request, gavana ateba ng'a bare korosia buna mbwango yare koba buya. Barire eira ng'a bionsi basaba ki biratoke, bigwenere ng'a bibe buya erinde egasi eye enyare gochaka buna bangire barabwo abanyene. Igo ntobaganye batotebie ng'a intwe togochaka egasi eye ya okorosia egetii eke erinde kegwenere micheso ya kisasa na international standards.